Со жима волчу хенахь дуьйна, 6 шо кхачале, ас дуьххьара дагахь Ӏамийнарг дара: «Хьан Дела мила ву? Сан Дела АллахӀ ву». Сан жимачу дагана хьо вовзар-кх, я АллахӀ. Тешаш дара-кх иза хьох. ХӀоразза хьо вуй хаьара суна, ас сайн пӀелг стигала хьала а айина хьуна тӀехьажочу хенахь. Цу массо а хӀуманал хьалха хьан цӀе яра-кх сан лергана уггар хьалха хезнарг. Со дуьнен чу ваьллачу хенахь, дас-нанас лерга молла кхайкхинчу хенахь, тӀаккха хьан цӀе сан даг чу йижира. Сан сий цуьнца серладелира, сан пехаш цуьнца садаьӀира, хьо везарна, хьо вазвеш, хьуна тӀаьхьавозуш. Ма йоккха сийлахь ю-кх хьан цӀе, шеца со дуьнен чу ваьлла хилла йолу, шеца со кхиъна йолу, хӀинца а цу тӀе кхиа гӀерташ ву со. Я АллахӀ! Ма йоккха синпаргӀато хуьлу-кх суна, ас кӀорггера са а даьккхина, дог тешна волуш аьлча: «Ла илахӀа иллаллахӀ! Ла илахӀа иллаллахӀ! АллахӀу акбар!» Хьан цӀе йоккха хуьлу сан кийрахь. Со воккха мел хуьлу, сой хьуна герга вогӀуш караво суна, со гӀорасиз мел хуьлу, хьоьца сой чӀагӀлуш караво суна. Ас са мел туьйсу, сой караво суна хьан неӀ етташ. Сан пӀелгаш хьо везарна тоьшалла до-кх. Ас цаьрций тасбихь дечу хенахь: «СубхьаналлахӀ, АлхьамдулиллахӀ, АллахӀу акбар» олуш, кхин сов олу ас, кхин сов олу ас, хьан реза хиларе кхочур вацара те бохуш, я АллахӀ. ВаллахӀи, Зуннун бохучо ма-аллара, дахар хаза ма дац, АллахӀ хьахаварций бен, эхарт ма дац, цо гечдарций бен, ялсамане ма яц, иза гарций бен. И ву-кх и АллахӀ, веза сийлахь ву иза. Уггаре сийлахь Ӏилма а, уггаре чӀогӀа декхар а ду АллахӀ хьуна вовзар, веза сийлахь ву иза. И вовза хьо гӀертар. Уггаре сийлахь дерг и хьуна вовзийтар волу хӀуманех цуьнан хаза хилла йолу цӀераш ю хьуна, цуьнан лекхара хилла долу сифаташ ду хьуна. Уггаре хаза долу Ӏилманаш, уггаре хаза адамо йогӀу хенаш, и цӀераш а, сифаташ а Ӏамош йоккхуш ерг ю хьуна. АллахӀ баккъалла вевзина волчун дуьнен чохь долу питанаш зедийр дац. Шен сийлахь хилла йолу цӀерашха а, лекхара хилла долу сифаташха а йиллина цо 99 цӀе, уьш ягарйинарг ялсамане вахана-кх.